Ntawm no yog lub nkas paj hom tsav tawg na. Muaj kev hu nkauj thiab cov laus cov nkauj nrab, lawv sawv daws tuaj pov pob ua kev lom zem nyob rau ntawm lub tshav paj hom tsav tawg lub ves thi thib ob ntawm no na. Muaj cov ntxhais hluas nkauj thiab cov nkauj nrab lawv sawv daws coob coob tuaj pov pob ua kev lom zem rau ntawm no nrhiav txij nrhiav nkawm na. Hnub no hnub vas lees thais hnub vas thib 14, kuj lom zem kawg nkaus rau ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, cov pog laus pog hluas, cov nkauj nrab, cov yawg nrab lawv sawv daws tuaj ua si rau ntawm no kuj lom zem kawg nkaus na. Ho hu nkauj nyob rau tim ves thi los nws yeej muaj nws cov hu nkauj tid ua kev lom zem tag nrho thiab na. Ua ntej no, ua ntej uas tsis uas peb yuav mus Thov caw uas tsis uas pas nyas Kej Pov, koj los muab me ntsis ib lwm dej rau uas tsis uas tus tub uas hu nkauj tus txiv li, muab ib lwm dej rau tus tub uas tsis uas tau.